Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Buletin Ukas diatu datai enggau gaya baru begulai enggau aku Crispin Fowler ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 22 Julai 2021. Batang berita. Perintah Sarawak ngena kuasa diri empu bepelasarka konstitusyen ngaga pemutus nitih gaya ke nyadi ba negeri tu ngambika engkeman agi sereta ngasi dikena napi pengelekai Covid 19. Kepala Menteri Datuk Petinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pengulih ngaga pemutus diri empu mandangka peranak negeri tu nentuka pemujur dudi hari Sarawak bela tikas enggau negeri tauka menua bukai ke dulu mansang. Iya madah Perintah Sarawak bebasaka pemutus ke digaga ba renggat menua tang enda semua pemutus digaga di Putrajaya engkeman dipenyadika di Sarawak. Sarawak adalah sebuah wilayah yang hampir sama besar dengan tanah Semenanjung dan kadangkala dengan kekangan sumber dan infrastruktur agak sukar untuk pihak berkuasa kita melaksanakan keputusan yang telah dibuat di peringkat persekutuan. Terdapat contoh jelas iaitu modifikasi kepada proses pemberian vaksin yang membolehkan rakyat kita di luar bandar diberi suntikan vaksin dahulu, kemudian barulah didaftar di dalam aplikasi MySejahtera. Kerana kita akur bahawa sukar bagi saudara dan saudari di rumah-rumah panjang dan kampung-kampung untuk mendaftar dan mengakses MySejahtera. Maya bejaku beserimbai enggau pengerami nyambut Hari Sarawak 2021 kemari, Kepala Menteri madah awak ke ulih dikena Perintah Sarawak ngadu ke pemutus nitih ke gaya ke nyadi ba negeri tu nentu ke mayuh bengkah atur ulih digaga Komiti Pengatur Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak dikena ngelengkaska agi pengawa meri vaksin. Ku iya, enggau semua atur pengawa nya, Sarawak diatu nyadi siti ari negeri ke pemadu jampat ngaduka program meri vaksin enggau pemujur lebih 60% rayat tauka 2.2 juta iku udah nerima vaksin Covid 19 dos keterubah. Kepala Menteri mega madahka diri berasai temegah ati meda kerejasama enggau pementas rayat Sarawak ke bela bisi nyaup sida ke patut dibantu baka ba bantu barang pemakai sekumbang atur mindah betagang PKP dipejalaika. Saya amat terharu dengan kerjasama dan keprihatinan rakyat Sarawak yang telah tampil untuk membantu mereka yang tidak mempunyai keupayaan untuk mendapatkan bekalan makanan dalam tempoh PKP yang berlangsung kebelakangan ini. Kerajaan Sarawak telah melaksanakan program bantuan makanan melalui BKSS 6.0 dan juga Kerajaan Persekutuan melalui pemulih. Tetapi kita tidak dapat menolak kemungkinan ada yang tertinggal atau tidak mendapat bekalan yang mencukupi untuk menampung keperluan sepanjang tempoh PKP. Kelimpah hari nya, Kepala Menteri mega madah perintah ke dipegai iya diatu ngatur perambu ngadu ke pemansang ekonomi enggau strategik ti ngemeratka pemansang infrastruktur nyengkaum ba infrastruktur internet ba tuju mai Sarawak bejadi ke juluk ati nyadi negeri mansang manggai taun 2030. Di ambang Sarawak menuju ke arah mencapai status negeri maju pada tahun 2030, kerajaan pimpinan saya telah merancang pembangunan ekonomi secara strategik dengan memberi tumpuan kepada pembangunan infrastruktur termasuk infrastruktur internet. Saya amat yakin dengan dasar kita yang berpandangan jauh, pembangunan ekonomi negeri ini mampu kita bawa. Ke tahap yang lebih tinggi dan peningkatan kepada pendapatan rakyat dengan produk-produk yang mempunyai nilai tambah. Iya nerang pengerami Hari Sarawak taun tu deka mai reti ke besai agi enggau pengawa bejadika pelin udah Covid 19 ungkup negeri Sarawak ke ngembuan tuju nempa kuing ekonomi nyentuk taun 2030 ke mega bela ngira penyadi ketegal Covid 19. Ba pekara tu, Kepala Menteri ngenataika jaku terima kasih ngagai semua rayat ke bepolitik ti ngemeratka ulah manah lalu nyeliahka penyarut nyadi ba negeri tu. Kebelakangan ini, negara berhadapan dengan keadaan politik yang tidak menentu dan ia menjadi lebih meruncingkan dalam keadaan negara berhadapan dengan COVID-19. Namun, di Sarawak, suasana politik agak stabil dan saya sebagai Ketua Kerajaan GPS mengucapkan terima kasih kepada semua rakyat yang melibatkan diri dalam politik dengan berhemah dan menghindarkan Sarawak daripada keadaan yang kucar-kacir. Hanya dengan keadaan yang baik, kita dapat merancangkan pembangunan kita dan akhirnya ia akan memberi kesan kepada rakyat jelata. Berebak enggau nya mega, iya andal penanggul ke nuntung maya tu enda ngasuh pengingat peranak Sarawak ngagai sejarah ke nyadi ba nengeri tu tusur. Ba jaku ke sebaka, Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka kerejasama ari rayat beguna bendar dikena nentuka pemujur Sarawak betapi enggau pengelekai Covid 19. Ku iya, taja pengawa ngelaban pandemik Covid 19 ukai pengawa ke muntang, tang pemujur nagang pengelekai penyakit nya ulih dipenyadi ari kerejasama, pengeransing sereta saum penemu rayat. Kini fokus kita telah untuk memberi vaksin kepada semua rakyat di Sarawak. Sukacita saya ingin memaklumkan di sini bahawa sehingga 14 Julai kita telah berjaya suntik dos ke-1 kepada 1,559,655 individu atau 74.8%, dan dos kedua kepada 768,358 dos ataupun bersamaan dengan 36.9%. Terima kasih kepada semua yang telah memberi sokongan penuh kepada usaha kita ini. Iya bejaku munyi nya beserimbai enggau Hari Sarawak 2021 kemari. Datuk Amar Douglas Uggah ngena awak nya beterima kasih ngagai raban terabai menua ke udah bebendar bejalaika tanggung pengawa enda ngira pengelelak sereta bebuaika jam ketegal ngira pengelikun enggau pengerai rayat Sarawak. Nambahka jaku iya, Datuk Amar Douglas Uggah mega mai rayat mengkang beserakup sereta besaup nempa negeri tu nyadi negeri betikas mansang manggai taun 2030. Ku iya, nengah pengawa ngintu Hari Sarawak, rayat deka beratika sejarah enggau pengawa sereta budi bala pemesai dulu suba nempa penyerakup raban bansa lalu nentuka penegut ekonomi, politik enggau pengawa rama negeri. Tanggal 22 Julai merupakan detik sejarah yang harus diketahui oleh setiap rakyat Sarawak. Khasnya peristiwa-peristiwa yang berlaku sehingga Sarawak diberi kuasa untuk memerintah diri, self-government, pada ketika itu. Bagi rakyat yang lahir sebelum tahun 1963, mereka telah menyaksikan bagaimana keadaan negeri Sarawak ketika itu berbanding dengan keadaan sekarang. Banyak yang sudah berubah dari segi sektor ekonomi, sosial, fizikal dan politik. Iya mega madahka Hari Sarawak sekali agi diintu betikas mit taun tu ketegal pandemik Covid 19 mengkang agi nyadi. Ba Sapit Kepala Menteri, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan Hari Sarawak ke disambut kena 22 Julai nyadi hari bulan ke besai reti ngagai rayat Sarawak dikena ngingatka sejarah negeri diri likun ari pegai Inggeris. Iya madah hari bulan nya ukai semina nyadi siti sejarah ngagai rayat Sarawak tang mega patut diperatika rebak baru ngambika sida nemu semina rayat Sarawak ulih ngaduka kuing dudi hari negeri sida. Pada tarikh tersebut, kita telah berjaya mendapatkan taraf berkerajaan sendiri yang jelas menunjukkan usaha untuk mencapai kemerdekaan negeri kita dengan pembentukan Kabinet Pertama Negeri Sarawak pada 22 Julai 1963. Kabinet pertama ini telah diketuai oleh Yang Amat Berhormat Tan Sri Datuk Amar Stephen Kalong Ningkan sebagai Ketua Menteri dan turut dianggotai oleh jemaah menteri yang terdiri daripada pelbagai kaum yang merupakan anak jati Sarawak. Datuk Amar Awang Tengah madah, genap iku rayat mega mesti nemu nama bagi penguji ke ditapi dikena bejadika juluk ati nyadi negeri ke betikas mansang manggai taun 2030. Ketegal nya ku iya, rayat mesti beserakup dikena nyungkakka agi pemanah ekonomi sereta nempa model mensia ke bepengelandik mai Sarawak datai ba tikas ke tinggi agi. Iya madah, rayat patut beserakup enggau ngira jalai pengarap, bansa enggau chara idup ke bebida dikena nentuka Sarawak majak ngasaika pengelantang ari pengelikun politik sereta mansang enggau likun. Nangkan ke nya, ba Sapit Kepala Menteri Sarawak, Tan Sri Datuk Amar Doktor James Jemut Masing, ulah ngasika atur operasyen standard SOP nyadika pemun pemujur ngelaban pengelekai Covid 19 ba negeri tu. Ku iya, nengah chara bejalaika renggat dua pelin ngaduka menua PPN, tikas ngasika SOP beguna bendar nentuka pengulih negeri tu bejalaika renggat nangkan ke nya. Ba jaku beserimbai enggau Hari Sarawak 2021 kemari, iya nangkan sida ke empai betuchuk vaksin Covid 19 anang laun ngerejister nama diri dikena nyaup bejadika juluk ati perintah nempa 80% herd immunity manggai bulan Ogos deka datai. Those who have not registered to receive the vaccines, please do so now so we can achieve 80% herd immunity soonest. Ngalih ngagai berita Covid 19. Sarawak kemari ngerikut 261 iti kes baru positif Covid 19 lalu nambahka semua penyampau kes nya diatu nambah ngagai 72,213. Penerang media Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak kemari madahka kes baru nya diripotka nyadi ba pelilih menua baka diayanka tu. Kelimpah ari nya, siti kes nabanka nyawa mega diripotka nyadi, alai semua kes nya diatu mega nambah ngagai 450 iku. Ba petenang media ke sebaka, kluster baru ditemu nyadi iya nya Kluster Jalai Demak Laut Kuching, Kluster Balai Ringin Melayu Serian enggau Kluster Sungai Sebatu Meradong. Kluster Jalan Kuala Tatau Tatau ditentuka udah punas. JPBN Sarawak mega netapka atur mindah bedagang ditiritka baka diayanka tu. Kelimpah ari nya, Raban Pengatur Imunisasyen Covid 19 CITF Sarawak netapka pemutus ngemendarka semua palan meri vaksin PPV ulih bejalaika pengawa meri vaksin enggau chara walk-in. Sida ke empai nerima kangau betuchuk vaksin dos keterubah dipinta madah ngagai Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB ba menua diri empu berengkah 23 Julai nyentuk 5 Ogos 2021. Lumur JPBB baka diayanka tu. Ba berita nangkan ke tu, siti kes positif Covid 19 varian Delta B.1.167.2 udah ditemu nyadi di Pelilih Miri. Pekara tu mega dibantai bepun ari penerang pemadu baru ari Direktor Institusyen Pengerai enggau Pengawa Berubat Komuniti IHCM, Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS, Profesor Doktor David Parera ngagai Chairman JPBN Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas kemari. JPBB Miri nengah penerang media kemari madah, varian Delta nya ditemu nyadi ari pengawa matau belama SARS-CoV-2 ti ngelekai di Sarawak nitihka sampel Covid-19 kes positif di Pelilih Miri. Kes nya sebedau tu dipinta bejalaika atur bepekul ba palan kuarantin sebedau ditemu nengah pengawa meresa Covid-19 ujung bulan Jun. Mensia mayuh lebih agi ke beumur 18 taun ke atas di Pelilih Miri ke bedau ngerejister nama tauka bedau betuchuk vaksin dipinta bepadah ngagai lumur diayanka tu. Naka tu dulu edisi ngelih hari begulai enggau aku Crispin Fuller enggau bala kru Buletin. Sebedau ngujungka buletin, kami raban UKAS mai bala mayuh sampal meda pengerami nyambut Hari Sarawak ke deka ditabur terus ba Facebook Unit Komunikasi Awam Sarawak enggau YouTube UKAS Channel kelimpah ba TVS Channel 122 Astro pukul 8.15 malam tu. Selamat Hari Sarawak!